Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӑйӗнпе килӗштерсе пурӑнакан ҫынна кушак хуйхӑ-суйхӑран хӑтӑлма пулӑшать. Ҫак килсӗр чӗрчунсене пулӑшас кӑмӑллисен йышӗ пысӑк-ши? Ҫӗнӗ вӗренӳ стандарчӗпе килӗшӳллӗн урока учитель ҫеҫ мар, ача та ирттерме пултарать. Шупашкар районӗнчи Тутаркасси шкулӗнче чӑваш чӗлхипе литературин уҫӑ урокӗсем иртрӗҫ. Канмалли кунсенче сӗт ӗҫме тата наци курасне хутшӑнма пулать. Паян сӗт фестивалӗ пуҫланчӗ. Раҫҫейри 82 ҫулсенчи ачасен 80 проценчӗ интернетпа усӑ курать. Ҫӗнӗ ӗмӗрӗн информаци хатӗрӗ ачана мӗнле усӑ тата сиен кӳни пирки вара чылайӑшӗ пӗлсех каймасть. Интернет уҫлӑхӗнче тӗрлӗ хыпар-хӑнар, ырри те, усалли те. Вӗсенчен чылайӑшӗ ҫирӗпленсе ҫитмен ачана япӑх витӗм кӳрет. Ҫамрӑк ӑрӑва, унӑн психикине пӑсакан информацирен хӳтӗлесси пирки паян наци стратегине пурнӑҫламалли республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Интернет ачана килтен тухмасӑрах сиен кӳме пултарнине пур шайра та палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку ыйтӑва республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсенче пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Унӑн сиенӗ пирки каласа параҫҫӗ, тӗрлӗ мероприятисем ирттереҫҫӗ. Интернет-провайдерсем те ку енӗпе алӑ усса лармаҫҫӗ, тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗн халӗ ачисем интернет уҫлӑхӗн хӑш авӑрӗнче пулнине тӗрӗслеме май пур. Юлашки вӑхӑтра ҫыхӑну компанийӗсем ача-пӑча интернечӗ пулӑшу сӗнеҫҫӗ. Вӑл вара юраман сайтсене кӗме чарать. Ачасем пӗрмай компьютер умӗнче ан ларччӑр тесен вӗсене усӑллӑ ӗҫе явӑҫтармалла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ачасен ӑс-хакӑлне аталантарма, спорта явӑҫтарма республикӑра условисем ҫителӗклӗ пулнине каларӗ. Ачасен сывлӑхӗ наци пуласлӑхӗ пулнине палӑртрӗ. Ачасем интернет урлӑ преступлени тунӑ тӗслӗхсем те пур. Кунта вӗсем наркотик, порнографи саракансемпе те тӗл пулаҫҫӗ. Республикӑри шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов Интернет урлӑ экстремизм сарма хӑтланакансемпе еплерех кӗрешнине кӗскен сӑнларӗ. Кӑҫал республикӑра ун йышши тӑватӑ преступлени тупса палӑртнӑ. Интернетра сиенлӗ япаласене саракансене уголовлӑ майпа явап тыттарнӑ. Сиенлӗ сайтсемпе патшалӑх та май пур таран кӗрешет. Тивӗҫлӗ саккун йышӑннӑ. Ҫул ҫитменнисене кӗме юраман сайтсен пӗрлехи реестрне ҫирӗплетнӗ. Ҫапах та интернет пӗлӗве ӳстерме, ачан тавра курӑмне аталантарма пулӑштӑр тесен чи малтанах ашшӗ-амӑшӗн тӗпренчӗкӗ интернетра мӗн шыранине тӗрӗслесе тӑмалла. Канашлӑва пухӑннисем ашшӗ-амӑшӗ вӗренӳ учрежденисенчи ачасемпе пӗрле пухӑнса калаҫусем тата ытти йышши мероприятисем ирттерни паха пулнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Паян Министрсен Кабинечӗн председателӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Иван Моторин республикӑри муниципалитет пӗрлешӗвӗсен администрацийӗн ертӳҫисемпе канашлу ирттерчӗ. Видеоконференци вӑхӑтӗнче ҫут ҫанталӑк газӗпе тата ӑшӑпа тивӗҫтернӗшӗн парӑмсем пулнине, вӗсене кӗске вӑхӑтра мӗнле майпа татса памаллине сӳтсе яврӗҫ. 2 миллиард та 683 миллион тенкӗ пӗтӗмӗшле парӑм шучӗ. Вӑрнар, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Куславкка, Канаш районӗсен, Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Улатӑр хулисен парӑмӗсем уйрӑмах пысӑк. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан ҫут ҫанталӑк газӗшӗн 2,40 процент сахалрах тӳленӗ. Иван Моторин премьер-министр ятарлӑ комиссисене муниципалитетсене тухса ҫӳреме хушрӗ. Кашнинпех уйрӑммӑн ӗҫлеме сӗнчӗ. Унсӑрӑн ӑшӑ памалли тапхӑр ҫитсен йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултарасса асӑрхаттарчӗ. Чӑваш этнопаркӗ туризм кластерӗнче строительство ӗҫӗсем малалла пыраҫҫӗ. Вӑл икӗ проектран тӑрать. Шупашкар районӗнчи Яснӑ, тӗп хулара Амазони этнокомплекссем тӑваҫҫӗ. Шупашкарта инфратытӑм ӗҫӗсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. Шупашкара 500 ҫул паркра ҫутӑ, шыв, ҫут ҫанталӑк газӗ кӗртнӗ, инженери тытӑмне палӑртса тухнӑ. Халӗ ҫуртсем хушшинче виҫӗ ҫул сараҫҫӗ. Вӗсем аквапаркпа кану центрне ҫыхӑнтарса Атӑл хӗррине тухӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен ҫул-йӗре туса пӗтерме палӑртнӑ. Республика Правительстви инвесторсемпе строительсем федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ укҫапа мӗнле усӑ курнине тӗрӗслесе тӑрать. 2018 ҫулта Амазоние хута ямалла. Чӑваш этнопаркӗ кластерта Чӑваш Республикине килекен хӑнасемпе туристсем чӑваш халӑхӗн авалхи культурипе тата йӑли-йӗркипе тӗплӗнрех паллашма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Олег Якимов. Ҫак кунсенче Мускавра Пӗтӗм тӗнчери промышленноҫ академийӗн тӑххӑрмӗш конференцийӗ иртет. Унта ҫӑнӑх тӑвакан пысӑк предприятисене, патшалӑх учрежденисене чӗннӗ. Тӗп тӗллев – хамӑр ҫӗршывра паха продукци кӑларасси, тыр-пул, ҫӑнӑх саппасне ӳстересси, суту-илӳри хӑрушсӑрлӑха сӳтсе явасси. Раҫҫейри ҫӑнӑх тӑвакан тата пысӑк предприятисен пӗрлешӗвӗ 2014 ҫулта чи лайӑх ӗҫленӗ армансене палӑртнӑ. Ҫак ята малта пыракан предприятисем ҫеҫ тивӗҫеҫҫӗ. Конкурсра ҫӗнтерме производствӑра ҫӗнӗ технологисемпе анлӑ усӑ курмалла. Талӑкра 500 тонна тырӑ тирпейлемелле. Ку енӗпе Чӑвашхлебпродукт общество филиалӗ Шупашкар элеваторне ҫитекен предприяти Раҫҫейре урӑх ҫук. Вӑл пӗрремӗш вырӑнта. Шӑматкун вунӑ сехетре Шупашкар-Арена пӗр керменӗнче республикӑри сӗт фестивалӗ пуҫланӗ. Ӑна яланхи пекех Чӑвашри сӗт-ҫу хатӗрлекенсем йӗркелеҫҫӗ. Паян республика тӳремӗнче сӗтлӗ хӑймаллӑ тепӗр мероприяти иртрӗ. Чӑваш Енри сӗт завочӗсем республикӑри паллӑ вырӑнсем тӑрӑх авточупӑва тухрӗҫ. Сӗт хӑймапа тулли машинӑсем Шупашкар хулинчи республика тӳремне килсе ҫитрӗҫ. Кунта фестиваль ячӗпе концерт та йӗркеленӗ. Сӗт завочӗсен ӗҫченӗсем хӑйсен машинисенчен чи тутлӑ ҫимӗҫсене кӑларса сӗтелсем ҫине вырнаҫтарчӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансем, уйрӑмах ачасем, ҫимӗҫсене тутанса пӑхма черете тӑчӗҫ. Вӗсем ҫакӑн евӗр дегустаци ирттернӗшӗн питӗ кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Сӗт юр-варӗн пахалӑхне астивнӗ вӑхӑтра каҫхи апат туса та ӗлкӗрчӗҫ. Тутанмалли вара кунта пайтах. Ҫупа тӑпӑрч бази туса кӑларнӑ чи паха сӗт ҫимӗҫӗ. Вӗсен продукцийӗсемпе тӗплӗнрех ыран паллашма пултаратӑр. Сире пурне те Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче хапӑл тусах кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Алексеева, Александр Петров. Паянхи шкул ҫӗнӗлӗхсем ыйтать. Федерацин патшалӑх вӗренӳ стандарчӗпе килӗшӳллӗн урока учитель ҫеҫ мар, ача та ертсе пыма пултарать. Шупашкар районӗнчи Тутаркасси шкулӗнче чӑваш чӗлхипе литературин уҫӑ урокӗсем иртрӗҫ. Унта Шупашкарпа Ҫӗрпӳ районӗсен вӗрентекенӗсем хутшӑнчӗҫ. Чӑн та, эс? Эс тустарнӑ. Кам тухрӗ? Ачан урокра итлесе ҫеҫ лармалла мар, унӑн юхӑмне хастар хутшӑнмалла. Ҫакӑ темӑна та, предмета та лайӑхрах ӑнланма май парать. Вӗрентекенӗн те урока кӑсӑклӑрах, вӑйӑ мелӗпе ирттерме тӑрӑшмалла, тесе шухӑшлаҫҫӗ специалистсем. Светлана Ефимова ҫак ачасене пӗрремӗш хут курать пулин те паян уҫ урок ирттерет. Пиллӗкмӗш классене ача-пӑча сӑмахлӑхне вӗрентет. Урок вӑхӑтӗнче ачасемпе пӗрле пӗчӗк кӗнеке кӑларӗҫ вӗсем. Тепӗр класра вара Ҫатракасси шкулӗн вӗрентекенӗ Людмила Николаева пайӑр ятсем темӑна ӑнлантарчӗ. Урок вӑхӑтӗнче вӑйӑ та, тест тӗрӗслевӗ те пулчӗ. Уҫӑ уроксен стажировкине Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗн чӑваш чӗлхипе литература кафедри йӗркеленӗ. Шкул пурнӑҫӗ халӑх пурнӑҫӗпе тачӑ ҫыхӑнса тӑрать. Хальхи вӑхӑтра ФГОС федерацин патшалӑх вӗренӳ стандарчӗ вӑя кӗрсе пырать. Хальхи вӑхӑтра чӑваш чӗлхипе литература учителӗсене ФГОСпа килӗшӳллӗн шкулта вӗрентме пулӑшас тесе эпир Чӑваш Республика вӗренӳ институтӗнче курссем йӗркелетпӗр. Ҫав курспа килӗшӳллӗн эпир мастер-классем, ӑста урокӗсем, стажировкӑсем ирттеретпӗр. Альбина Ишова урокӗ уйрӑмах кӑсӑклӑ пулчӗ. Вӑл ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса ҫиччӗмӗш класс ачисемпе Агеевӑн чӑваш вӑййи ӳкерчӗкне тишкерчӗ. Эпир те сире паянхи куна лайӑх ирттерме ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр. Тавтапуҫ. Ҫак шкулта 30 ҫул ӗҫленӗ май пуян та паха музей-класс йӗркеленӗ Альбина Валентиновна. Ку чӑн-чӑн пултарулӑх лабораторийӗ. Кунта дидактика материалӗсем, кӑтартупа техника хатӗрӗсем, компьютер, кӗнекесем, чӑвашла тухакан хаҫат-журнал ал айӗнче. Кунтах чӑваш халӑхӗн уяв ҫи-пуҫӗ, тумтирӗ, авалхи савӑт-сапа. Тӗлӗнмелле те, урокра мӗнпе кӑна усӑ курмасть учитель, ачасем питӗ хастар. Ҫакӑ пӗтӗмпех ҫӗнӗ вӗренӳ стандарчӗсемпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Паянхи кун ҫӗнӗлле вӗрентме ыйтать. Ҫӗнӗлле ыйтнӑ пек паянхи учительсем ҫӗнӗ уроксем кӑтартрӗҫ. Ачасене эпир малтан хамӑр ертсе пынӑ пулсан, ачасем халӗ пултаруллӑ ачасем, пултаруллӑ учительсем умӗнче пултаруллӑ учительсен урокӗсенче хӑйсем ертсе пыраҫҫӗ. Уроксем вӗҫленсен чӑваш чӗлхине вӗрентекенсем ӑсталӑх класне хутшӑнчӗҫ, уҫӑ уроксене хакларӗҫ. Учительсем те ачасем пекех яланах вӗренеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Акӑлчан ӑсчахӗсем кушак ҫын иммунитетне ҫирӗплетнине тӗпчесе пӗлнӗ. Хӑйӗнпе килӗштерсе пурӑнакан ҫынна кушак хуйхӑ-суйхӑран хӑтарма пултарать. Йывӑр вӑхӑтра пулӑшакансене те ҫак чӗрчун манмасть. Ҫак кушак Ватсон ятлӑ. Вӑл Шупашкарти Усатый-полосатый ятлӑ чӗрчунсене хӳтӗлекен пӗрлешӳ хастарӗсем ҫапла чӗнеҫҫӗ ӑна. Чӗрчун питӗ ӑслӑ пулнӑран ҫак ята тивӗҫнӗ-мӗн. Кунта кӳрсе килсенех вӑл читлӗхе тяппипе уҫма вӗреннӗ. Икӗ уйӑх каялла ӑна ырӑ ҫынсем вӗче шӑмми хуҫӑлнипе илсе килнӗ. Ырӑ чунлӑ общество хастарӗсем ӑна укол, массаж тунӑ. Кашни кунах уҫӑ сывлӑша илсе тухнӑ. Ҫапла майпа ура ҫине тӑратнӑ. Халӗ вӑл ырӑ ҫынсен аллине лекессе шанаҫҫӗ. Халк кушак та кунта йывӑр шӑпапа лекнӗ. Вӑл кӗлеткипе ҫӑмӑлах мар-мӗн. Ҫавӑнпа та ӑна пӗр кинори Халк геройпа сӑнлаҫҫӗ. Кушака машина ҫапса хӑварнӑран унӑн янахӗ хуҫӑлнӑ пулнӑ. Вӑл апат та ҫиеймен-мӗн. Малтанласа ӑна шӗвӗ пӑтӑпа тӑрантарнӑ. Халӗ Халк сиплев хыҫҫӑн хӑйне лайӑх туять. Усатый-полосатый ятлӑ чӗрчунсене хӳтӗлекен обществӑра вун-вун йывӑр шӑпаллӑ кушаксем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем пурте хӑйӗн кил хуҫине шыраҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе канмалли кунсенче Шупашкарти Каскад суту-илӳ центрӗнче кӗркуннехи кушак курав иртет. Курава килекенсем чӗрчунсене апат илме укҫа-тенкӗ парса пулӑшса хӑварма та пултараҫҫӗ. Ку е вӑл кушак килӗшсен киле илсе кайма та юрать. Вӗсен пурин те ветеринари кӗнеки пур. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Александр Петров. 15 ҫул стройра. Ҫакӑн пек девизпа вырӑс егерӗ ҫарпа истори клубӗн куравӗ уҫӑлчӗ. Вӑтам ӗмӗртен пуҫласа Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи ҫар историне пӗлес тата ҫак вӑхӑтри тумтирпе, хӗҫ-пӑшалпа паллашас кӑмӑллисем Наци музейне ҫитсе курма пултараҫҫӗ. Пӗтӗмпе ку шкул кружокӗнчен пуҫланнӑ. 2000-мӗш ҫулта Шупашкарти 62-мӗш шкулта ҫарпа истори кружокӗ йӗркеленнӗ. Тепӗр 15 ҫултан вара пӗчӗк ҫеҫ кружок Чӑваш наци музейӗ ҫумӗнчи регион шайӗнчи ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗ пулса тӑрать. 13-мӗш ӗмӗрхи хӗрарӑмсен тумӗ. Юнашарах ҫак тапхӑрти Владимирпе Суздаль княжествинчи боярсен тумӗ, монголсен вӑрҫӑ хатӗрӗ. Пӗтӗмпе куравра ҫӗршыв кун-ҫулӗнчи вӑрҫӑпа ҫыхӑннӑ пилӗк тапхӑра кӑтартнӑ. Ҫар техникипе те паллашма май пур. Чӑн-чӑннинчен вӗсене уйӑрса илме те йывӑр. Ҫак тупрана Владимир Сетрайкин ертсе пыракан вырӑс егерь клуба ҫӳрекенсем 15 ҫул хатӗрленӗ. 15 ҫул хушши ӗҫлесе пурӑнни питӗ пысӑк ӗҫ, питӗ пысӑк япала. Чӑнах та ку клуба ҫӳрекенсем, килекенсем, ун ӑна ертсе пыраканӗ Денис Сятрайкин питӗ пысӑк ӗҫ тӑваҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем историне тытӑнса пырса, историнче пулнӑ япаласене тытӑнса пырса, мӗнле пулнисене ҫавна тӗпчесе кашни истори вӑхӑт валли хӑйне евӗрлӗ тумтирсем тӑваҫҫӗ. Вӑл чӑнах та питӗ кӑсӑклӑ. Ҫулсерен ҫак клуба ҫӳрекенсем Раҫҫей шайӗнче иртекен ҫарпа истори фестивалӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ тата ытти уявсем Вырӑс егерӗ клуб хатӗрленӗ кӑтартусемсӗр иртмеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Дядя Ваня, Вишневый сад, Каштанка, Чайка, ҫакӑ тата ытти хайлава пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Тӗнчипе паллӑ ҫыравҫӑ Антон Чехов ҫуралнӑранпа 155 ҫул ҫитнине тата литература ҫулталӑкӗ пулнине халалланӑ «Чехов чӗрӗ» проект хута кайнӑ. Шупашкарти камер театрӗнче вӑл ҫырнӑ сыпӑксене вуланине онлайн мелпе кӑтартрӗҫ. Чехов чӗрӗ проекта онлайн-ҫыхӑну вӑхӑтӗнче харӑсах 20 ытла хула хутшӑнчӗ. Проект валли ятарласа алӑ произведени уйӑрнӑ. Антон Чехов кулӑшла, ҫивӗччӗн питлесе ҫырнӑ чылай произведенисен авторӗ. Ҫак пултаруллӑ ҫыравҫӑ пире вырӑс халӑхӗн пурнӑҫӗпе хӑйӗн калавӗсем урлӑ туллин паллаштарать. Тӗнчипе чи паллӑ театрсем унӑн ӗҫӗсем тӑрӑх спектакльсем лартаҫҫӗ. Шупашкарти камера театрӗ те пурнӑҫ таппипе пырать. Кунта Чеховӑн виҫӗ произведенийӗ тӑрӑх тепӗр уйӑхран кулӑшла спектакль сцена ҫине тухӗ. Эпӗ ку спектакльте виҫӗ роль выляп. Пӗрремӗш роль вӑл Забулдыга, ӳсӗр ҫын, хӗрсемпе хӗрсене питӗ юратакан ҫын. Тепӗр пьесӑра ӗнтӗ эпӗ ашшӗ, хӗрӗн ашшӗ ӗнтӗ, хӗрачан ашшӗ. Вӑл хӑйӗн хӗрне частарах качча парасшӑн. Ҫавӑн пекех ҫамрӑк актер ку спектакльте тарҫӑ сӑнарне те калӑплать. Игорь Милосердов театр режиссерӗ пӗлтернӗ тӑрӑх спектакль куракансемшӗн питӗ кӑткӑс тата хӑйне евӗр пулмалла. Тӗп тема – арҫынпа хӗрарӑм хушшинче сиксе тухакан ыйтусем. Режиссер пьесӑна лайӑх пӗлни, спектакле чунпа, чӗрепе туйса лартни сисӗнет. Артистсем пӗр харӑсах танго ташшине ташлама пӗлни те, ҫав самантрах уйрӑм сӑнарсене выляни пушшех тӗлӗнтерет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов. Вырсарникун авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейӗпе наци кросӗ иртет. Кӑҫал унта 82 регионта пурӑнакан 450 пин ытла ҫын хутшӑнмалла. Пур ҫӗрте те спорт уявне 12 сехетре пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш Республики те ытти ҫулхи пекех ҫак спорт уявне ирттерет. Кӑҫалхипе 12-мӗш хут. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе кашни районта чупу иртӗ. Тӗп хулара пурӑнакансене кӳлемӗш хӗрринче кӗтеҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗ наци кросне кашни ҫул хапӑл туса кӗтет. Ҫакна ӑмӑртӑва хутшӑнакансен йышӗ ҫирӗплетет. Пӗлтӗр 60 пине яхӑн ҫын, пӗчӗккисенчен пуҫласа ҫулланнӑ ҫынсем таран старта тухнӑ. Кунта республика тата хула пуҫлӑхӗсемпе пултаруллӑ спортсменсем, кӳмепе куҫса ҫӳрекенсем, сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ ҫынсем, хӑшӗсем пӗтӗм ҫемйипех нумай ҫул хушши килеҫҫӗ. Паян Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллин 48-мӗш сезонӗ уҫӑлать. Пирӗн кӑларӑм вӗҫленсенех унта ҫитме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.